Öğrenim gününde televizyonda kuralçılar, onda var aradan iştahçılar, efirge Kayın Mağız Parti'nde bir yeri, onun tahtçı Mikolay Bestinev. Bihege ahağa sefirge ürelliği bit. Bugün bihege studiye bitigar. Gül dittik elle, bu Saqa Serin Erelle, Olimpiyada kıttığılığa, Andoy Dörün Kümüs Prizyora, Европа, onda Rusya, iki tükürlük чемпиона. Боксаға Россия үтөлек мастера Василий Егоров. Кәрәналарар кене биеха бит час устата әме бу бары интригерге итүләр битегер әпетияға. Онан тон хасса хоқ биеге студия битегер әриен кәләңет бәгәт әгәр дәгәтен итүләр битен бере хатын сөп. Студия бит нөмере 32-00-616, 32-11-616. Дә кәпсәти битен сағалыбыт. Дә Василий Дораба. Бетегіне. Аха. Жаттан Олимпиада кандидаттан икки күрәктеге кетеннән ди. Икки күрәктеге кетеннән барын кәдәс пеппет, күп пеппет. Олардан Олимпиада кандидаттан ән бу Россияга бастыкы немер болыр гын Дагаста Дагаста бутын булырын Оренбург корокка баранган Россия чемпионатыгар эти хамый күчтәк боксерлар эти Батыр Соголуевы, Белик Галановы хире көшәнгән кай бутын. Оннан Европага баранган Чалхайда кисәнгән әме икисте күргән баста бутын ди. Украинага Харьков корокка үтелде бут абыел. Оларын тон бу андо чемпионатыга бар көрүп бүт, олох бекке киси битин, эң ха тохтанын би атын вопрос бут хох, тоолетер. Эн тоо баргын бартын берен турган киси битин, бик айда жана опыт финал чеперге эти казах болот эди, Жамарт Эржан денди. Оны мен кай күндү айтат, тоо жерде хатлаганга бар тигер же сайкадан эти айба сайтыгар даганы эти тоо хатаганы. Федеральный канал дагы бар да, нар эн таппык контролдор тади. Оот оттон судьялар оны мен контролдор булдай. Оны оттон хайдара 390-дан котто дүн деп тирди. Оны мен бир соотчу те, жети тоо бар кисилери бар тен, оны те бу аяк нукта ата грозный коробка түмүктен мет Россия чемпионатын эми ырты жакпыт. Анан же бегникте бир жасуста бирге болун. Тоқтан сағалыққа. Рио де Жанейро Олимпиададан сағалыққа. Тоқ жетер бе бұлағына әйгіттен мел баға кәдәс піппет. Тоқ жетер Олимпиадаға ғылынан үлілі таған де. Төт сылы бұға де. Толығын тоқары нарынан үлі хетер бұлан Олимпиада жән де. Оны жәті дін. Олық жалық қайдық кей бітін Олимпиадаға де. Европаны, Россияны, андай дүні олық жөйдік күтті бітін бар тігер. Оны олимпийскі путевкаланған Россия басты күнемері олан кей дін. Оларын тұн маннайгы кейсігер Нико Эрнандес дін Америка Колбота штаттардан сылдар боксерга хоттор бодын дети билген бир сыласта же балтрасыл ди ханарла оларын үтүн бен билген токуйдан көрөр булган опыт тахи деген анын хоттору да аны опыт болор улхан опыт анын бу олимпиадага эн агар тух тий бедей билген токуйдан көрдөк бастатырын үйдө үйдө күнөн күндө сага серин алык токтору аты билген келен да билген бирем аспынын кен кенттен келен токуйда дахана ты вроде как Олимпиада бәлеме әнірік идеалны бар бұда дегіне. Сборы үші дүк аспып бұд, спарингалары үші дүк аспып бұд. Күріқ тегіге Олимпиада тегіп бұд, Наделен дінәкке тегіп бұд, 28-го. Оны мен 8 августа мен уже кесіп едім, бастығы бойым еді, американистығын. Отын просто бұна атақында ағары настроидан қабыдым болу. Күйіқына ағарады. Да, күйіқ жылане ағары бағаты. Күйімін олық керіммен сейбінден ағары настроидан кәсіп едім. Мен ғаныр бұнан ол настроид болағына офсет түмігі бағар бұда яғаны бұды. Үтін бастығыр аңын келбетін, бастығыр аңын олимпиады ренге таулағатын андойды Европа, Россия кені отақ. Туған атында яғаны ағар? Үтін кені раз олимпиада келбетпет, Рио-де-Жанейро, оны жүрі сөз сөздамыды, аурады. Бейх озек руғылы кемден, бейх қа мәдәбә кемді келбет барбап, кенді мәдәбә. Үтін Рио келбетпет, хемлеттен түйәт түтінгі тағаразы журналист баға, жан баға мұстығы көстігі көстігі мұстығы тағай еті, онтың ұжа чүсілдім ұта. Олимпиада ауырдық жекманның долғы тулақты ұлыр, оны әпетнестіғы болар ебіттен, оны тяна ағыпыз. Күрәтші дәлбәқ туықтағаны, журналист дәлбәқ тәрді, аңды үйді барды көрі тұрасын? Да, аңды үйді барды көрі. Оны ол спорт базаға, олимпийске базаға, оны мен жан бұға, жан сән әрір, әрір интервью журналист ең бұға барды. Антон, көрікті еге болан ұжы басы жы күнтен бразилистер әңәрелдер әбет боксын өлің басы жы күнтен болны кейт обыз толыр ұзал. Мен бастығыр аңғы тақсы бұтым,
вот вроде как нормально хагала будем. Бастыграм бип теки сыраңа. Энник кырдык абен бер деп битере. Кирехин надо бен или хин надо деп битере. Тун мен кир бидим. Антын ки сыраң уже битал бу те хүсыраң бола бу. Хүсыраң уже атан вабан тие курдук. Ты же тох бар ганда. Да. Тох бар бу уже кир битим антын уже. Анды күтмектен ал бу да, конечно, хамолтолак, конечно, кыгылак. Тютсылы бу белемнемет. Кирохты егер энник басыгыр бойгар туран калартын. Тохадыхны бу би химир. Спорт законундук химир. Спорт спортсмен алагандык. Олин хадыхтаганы хана аудын төрбакка бит. Бәм тренеп тусрем бадан пухон вар түнеген иштем химир. Үлелей бит, үлелек бит таганы онна. Бригинда жартына жебет. Он только дип таны тухти. Олимпиадага табус толур зал. Деп балы бары көрөлөр, бары жалыралар. Оно холовра. Мен эти туха болуп бута ди. Болгарияга Европа чемпионаты болуп бута ди. 2015. Онда бары жебет дөнө. Кетип бу чемпионат Европа чемпионаты, Россия чемпионаты аяга оски болот ди. Улахан ну туха хохти аже таш хох. Олен бан олимпиада алгатын болду ди. Барта. Он ки ари ман белеме хох болгон себеп инде бут ди. Себеп ондан Бехариен тидлер, да? Алло. Ага, Бехариен тидлер, истехариен. Алло. Ага, үйті күнінен. Қанта дәрді кетей? Томпоттан байбал жүгөрі бәрегін. Хе, Томпоттан, ага. Жаб, менден баша айды лақпым, анны кеттен дөйтті кәніттен қанара профиға предложение бар бұғылаға дәде. Профессиональный боқса көхір тұхынан, тәтіл тұхынан қаратық сырдасы жүйеді. Шабиді кетін естебет, мақтал, ага. Алло. Алло, дұрабыл, қанта әрі дегеді? Бұл жүгіс кетін Владимир әрейді. Мен өйді басыпты неге дарғын аған. Ән оқ бұғын күйірдер қырап потенциал барды қоқты. Анатолий Филиппов қайда оқ құтылдырын көт бәкінді. Ирін нексе яғын ақиын оны де. Оқ бұғын өтші үйірді оқ құтылдырын қайын. Иді қайдары, иді че әшілдер кейеқа хаттақ бұғы бұдақса. Оқ бұғын күйірдер қынады. Ол қылавны енады. Оқ тоқтадар оқсу. Корпуска болдын, түбеға болдын. Сәп, мақтал. Тек күйті кейді, онын әпеттек. Ой, сәп, профессионалларға тұқ барады ойыға. Да, предложениелер балады чемпионат мира Катар кенеттен. Оны, в основном, Азия дөйділердің предложениелер балады. Уже контракт, үйірсен, уже бейінгі түлі лейі үлілейқын сөп төденлер. Онтан уже мен олимпиада білінің әжеудім, онын олейін онық. Предложение даже бей короду барботах под. Тон мин ханир бунан пока профессиональный бокса то бастыга дина конечно кисех пим бара блан профессиональный халатан бастыга было хум бара вон реале. Антон пока любительский бокса яки бей короду то лин профессиональный бокса улхан пока интерес улхан тардуват. Это кис ити тухти бу оксугун кюрди хосеп то дебит. Антон он ноль лиген дой. Білейбіт, да, үлі әпеттен әпеппен тұғайдыр. Атын, кемірі қор айғаттан айдары айда талан нем барды. Кемірі күйіске айыр, кемірі түргеннік оқыр, кемірі элита тағатты түрген, кемірі түргеннің тұқы дұр ден болар бұлар. Оны Толи Филипполың көрді қаны кені бәті олағына, бәті оны кістейлік бұлар. Кені айғаттан ол ұрқу түріктерден берілебек, кені айғаттан күйісті құдары кені қабар бұлар. Қауыр мен бұлаға кені нокаутер еті, да. Анты мен бұлағына мен нокаутер болақ болам. Мен зашот быстырыты, зашот скорости қауыр өлер көйтілдір бұлар. Осы мен осы берін тұрмыр. Олеген бұлағына бұқса, конечно, күйісті құдар надо, но әмір ол Анатолий Филиппов тен кені бәді тұспадың атын істейлі ақ кейуі. Кені істейлінді мен істейлбін тәнер дегені ете сыға яғын. Аңдық бауылы. Аға, бейқасы бір статю қаратып күтті ғар. Алло. Үте күнінен. Алло, үте күнінен. Қан тәнер дегі дей? Қайттан Любов кеммін. Василий еті бұқсаға күріқті хедергі барданы бейгерген істәбіт, көрібіт. Кені көйгілерінің кен тұттабыз. Ота кеніне бұл күріқті хедергі атарар таптыр күстақ кәрген нәқтон. Где когда-нибудь нам кассеты не рабахал? Дере, эбак, какие? Вопрос, интригующий вопрос был. Да там бегит, бегит, да, утвердивит. Я лахпина, лахпин, килем, механ, характер, роллер, роллер, блинкер, роллер, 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 киллер, гехемир, ханда, тиханда, тидер, бин, махтал, бин, тидер, бин, я лахам, мин, трепитрим, бегит, да, бит, джим, уайдер, мин, кемет, нен, булана, мин, бокс, лахтал, джим, дих, марон, бегит, семья, вот, то есть спортивная семья, спортканырық чугас курутын сәңгәрі атынды көрінлері тұстуына да олдың табоқсаны, конечно, атын ханиғырды дағыны волейболы да бардың көрі бет. Олейін
спортивная семья, бьемя ханас харан хелигитен хаджиут. Он это репит, он нова попыт, а огос аспыт, он наспыт. Антон, керангар деда хада, мин керангарым бар, мин подруга лахпын. Да. Бигалар от те. Бигалар от. Да. Бетчет тон. Кедер, кенехеме мақталбын. Кенехеме Киеха улана манник спорка хадер киеха манник чугас киевара айюбул айдехун хайга не мир бар болун нада хамет түгүнгө түрдө тахар түгүнгөр бар болот нада улин мин хабар подругам бала кини итин өтө улана олуслу ханьякмен эле хагам ойдарым эжим курдук эми Да, чего я чего ох чего скинь бывает же, повторю, когда меня чана сырьи би бывает, сырьи на Аллаха да. Сеп, да чего я, сеп сибир какие бы ты итер, алло, здорово, Дрон. Здравствуйте. Канта эриди где? Молодцам во Владимире теме. Ага, иди где? Во, ну когда пона Василий тренер был уротан, когда она хватение говорила, она лакту вокту. Сэр. Вот бы эн билген Россия түлях тренера Артур Никитич Пахомов халтатынан жыртынаган, аны дей эн ойталдыр бит. Пахомов Артур Никитич булагына кени мәхә основной основной базаны, основной мандыктыгы кени бер биде, билендәгәне кени мәхә бере торар олеген. Эдник эти тренерген уларды хыннара ен мәхә утырып бидактыра тухатынга атын сергдерге мести бидим. Аны мин хемир Артур Пахомов Артур Никитич мен кайдактан улар паппын. Кенегетте мен кетте хеми радиота хаджа хылжар оны хылжа дағаны. Олеген эннек вопрос даже көрбеккер үлвет дағаны. Мәхі сборна Россия мен тренер дақпын, мен маны көресті көмел хаджар ке. Онды бұлай, өртен кенек салықтатынан барды кейдаған. Европаны, Россияны анды үйдінде? Ән қобыр, яған аған етелер, ахаталар, онына Эн уже состоятельный был бы тугой неранкин. Я браган кэс пахамут. Он курдук эми, Артур Генич эми, он курдук ей улай. Ну, я хай кисаран курдук улай. Да. Сэп, Сибир иди кидде, алло. Алло. Здраво, Лорун. Хантан иди кидде? Здраво, Лорун. Эти земляпа баска бибу фруга бири хумарвын. Бе, мэн хамастан нахрайни эти дрюктях. Хабылэвкин, Максим Николаевкин, Кирилл. Ага, майор Стеснадо в отставке. Все, и ты говоришь, бен нахер бахки я ренерер. А, бен, здесь классом Бостон, директор Макиеви. Нахра, ослоты гар, кюрдюрка, юрюкелян, директор на неме. Бен, али, слока таховы, соус Киеви, к нам мать, и тихом барован. Брахутен, чугун тебе вам, ну, айпар, бетерю, афанасике, сильдивите, да, гене, успеть, Или, эдер Киеви, тнен, койдан хабытады. Оны итеген бар он. Апойна директан мутады хоқты. Сөп. Петр Афанасий Федорович кемен. Мен әтчелі бітім, кені меген көрін, кені мен боксаға оқи бұда. Мен 6 класқа боксаға кені үңгіретінен мен бокса кер бітім. Ол енелі кені мен бәм тренер Уэйбын Коляны әмі жарқта бұда. Бастығы тренер бұл. Да, бастығы тренер мен Бюро Фанас Федорович болыр. Сөйді кетті, істейхайын, алло. Алло. Дұра болдырын, қанта әрі дегетейін? Бұл өскеттер Малайыз Крабин. Дәрі? Тәсе, Василий ғорап, ұлая бейеға, Коля ғорап бейеға бастығы жаппеттігі күті әт, күнді күті әт. Онды бұлар. Олыс өтіктанар ке, ондатын жүвей, дезелі ауышвай болжан, бүгі депізден астына көт. Тәсе, боксер ұлтын Оны болуына жа Ахмат көп олаттыра, Чечен олаттыра, бұлағылылар аңдай дуа. Отта сағалаттың бейінді кейде түстік, енді түстікті ең кейселдері. Бейдігі күрая аңын ата тұқтамырдықты мен ұлғаныққ көлемін жағаддық. Отта ақыны қой бұтынан еңмейден ұттың кәпшіні бізден әлі қайбы да. Бейінді кейін бір ұты бей хатыр жіндей Россия чемпионы жоқты. Те, халгы, баран ебит, все иди кидде, алло. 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 Здорово, Дрон. Здорово. Ага. Ну, ваше, ты не твоих парол. Ага, когда ебит, алло, бери мебит, угыме. Хамара не хен. Ага, манна хагарик, благодарит, ахнан, дертнар до хохту.
Бастан тұран бәм аймақтар бар көмілігін, аймақтарым тоғырыға рақан төбәлті төбәсіп болықтарына кенергі көмілігін, онтын кейінен бұлағына спортсменнерге қауыр ардыға біріз тұрар ачым күріқті еге. Онына өні сүйінен бұлағына тоғыра маңдық кіджек олақан өріқан төбәлті төбәсіп жаңға қыралан қырды көмілігін тұрардақпын. Сәп, сәп, оны тілі ұбайын тұғын әттілер де, көліттен тұғықты, мастер бәтті бәті де, Россия мастері оғылырғы Россия чемпионы де, оны бірінші бәт тренерді де, оны ұлыққан туары тұғық бұл бұдайды, түйгін бұл бұдайды, физкүл туары түйгін әде. Сәп, бия қасы бір ете, ете ете ұлан барамы тұқ, ете ұлан бір бітек бітте, алу. Өте күнін айбан тұрантайып. Жәрі, дұра ба. Оспорда жете үдді алған көтірілерген кейіне көтті ғоңырар бала әнені өз кетіге қала әді. Бұл маңдық ән көтті бокшу бокшу оспы ке, уникалны ке, ән сағытақ боланы кейінен. Шүгін төбі қайтан Франси Петровқа аяс меморанды досқан тұрыр оқан әлі. Өтті әмей бір уникалына кейкілін аспадын жан нұрот үшеді саны, рейан әді. Сөп, әсі бірі ұлыққа, оны бітпімет ған. Алло. Алло. Алло, басы дейгі, мен... Дұрава. Қантай әдің? Дұрава. Үйәліп тәрі емін? Басы дейгі өріпке қадетері дейхім бар. Мақтал. Чалка его хакахеритет. Он не сидит хилере барбан. Он на лок пишке баринистен. Я не неке. Сәп, мақтал, тұқ телефондар ұлан бітті бөт, уақсы бұлақ көрәшелес тәшілі тұлуын, бері біт аңарыптан ұлан барық біт. Нәхәл бақ кей тұқ тұлуға рейері біт, уақсы тақы бұтығар әңәр біттер, жоңдар. Көтік мұның ән тұқ бұның кейті бұл әне білейін. Білейін әм, білейін дұру бардан еқай әрінәр, оны боксаны ән сәргәсеттен Токиол. Сөйеп, оны өтті бұл үйттілер деп, кейінен стопын бағарап өтті. Әнтен бірін сағаны дәр бұлда, бірін өсөді бітер әнің қоқ болықты, бәтті, өсөді ғаны, мен әнің бар ұлған көйілерін ендігер бұлда. Ол ең кейінен ұстар білімі әдді бұлда. Бүппінің кәніне, боксалаған бүппінің кәніне ұсты қайып болды. Анып болады. Халқы бар әбді, олимпиада кәнеттен қаятын. Оттан күгіла қоттыру бұлай, де? Бәлімденден, төт сылы бұл бәлімденден барыңын бастығы ол кесігер Америка қол бұлтарсын айтын әйтін Ника Эрнандысқа қоттыру ағын, оттан де ағаяқ ұй болан барыңын, де? Ағаяқ күнді болан барыңын, жарқын халғы жарқын ағын, оны үші Россия чемпионаты барыңын, кіттіңін, де? Оны кіттің барыңын, де, ол бәкке кесіп дейін дейді. Қаз бейді кесім бар, итағы тілі ағаты, тұқ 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 кенеттен күстіп болырғын, ол чемпионат қайдақ атай, оны ол күйен кедді аңдайын. От олимпиада кәнтін бі, бір үй кәріңе ғынна мұппыд, олады аяқ ақсанақ күн болады. Тұдай дұбар кәлемен ол тұға жүбітім, бұлта бұтым, алта бұтым, дұдай дұбар мәйі қаңласқа тақа жүбітім, балықта бұтым, оны құрды ғынна мұтым, психологиски боқсаттың кірдіктей түш бітім, онына бір үй кәріңенен ұжы Түріскөлге қаяға ұжы ұзборға бар бұппыд. Оны үш неделі ұзбордан барымыд, екі неделі Подмосковия жартан барын ұжы Россия тейбі біт. Россияға тейе бір өттің, конечно, ол бәлімнен әйін ұлыс ғырқын әті, бастан тұран ол яғын түйірі әңірі ғырқын бар бұты тұғайтыр. Яғын тақсан қал бұты, олимпиада кәнтін. Олейін яғын түйіріктер ұлыс ғырқаттыры көсіп біт. Антон, Россияға тиемін төт бойда бұдым, басты екіз бойдарым ұттың әтін
Это не аспектра. Шеп, на хэнтер ли капсетив уолтурор, кукас рекламы тохту буканеттен бу, осей ликетта капсетивитен. Салгахпыт, Ханада Ратман, рекламы хэнтен кэш ёхпыт. Сетугул, үтүү күнүнөн күндү телевизиядан көрөтчүлөр онун радио иштечилер эки тайм аус спортивный бериник көрө истелрогут. Биги агасы билгелибет, анан ыйтылар бүтүн биги кратик капсита түйөн барамыт. Уяхпыт, анан тулер кете көтөбүт. Бүгүн биги кыл жетти келле бу сахабыт чирин эреле боксага Россия түлөх мастера Василий Горап жек капситибитин салгыбыт. Россия туна кесалар бут булырын Россия чемпионатын туунан Оренбургга болбут. Анда же кайда белемден мүмкүнөй? Онуттан ти батыр Эти доктор балы мекен үтен хаңырылар балары да кине то олимпиада кине барда то батыр хагулы бар бата инде восынын кине буреттер онун хаңырылары да олондук курдук мен күчтек настройда кирбидим олимпиада кенден баян карагымда халы бута боксына көрөһүн да анулар ий бута олен мен психологический отой белеметим кинин кесер бер тонда бастыраан эки сыра бастыраан уже сечкал бутум улахан эки сыраанга Төбөйдөн касыпыт үй сыраагыңы үй сыраагын бүтүүтө уже караган почти көрбөт болбуда кини мии хастада төбөйдөн хайбуда кини ууанын кыра болон олийин ийим хирейим улхан байдык ийен такыбыта ону жебекебин ону билинбекебин ону кыйын такыбытым үстүнө алаксанын онтон полуфинальный бой экендиктен Брастарга барыппыт тиктер биппит уна олагына боро шыбысыым бырага Баристин Эдер Браски негатив мен кетти жибит аулыйын. Үшөйдик мен мастабыта мен көрбөтөстү бите кеңе күе кие түн 11 гедли бин кеттилер бу деген атты бар мастан каян көрөн истен онтон аны курду курду бутум. Утем бара мен хастыңы күнүгөр белги алдым көсүйдүм де белги алдым бутун баягы билерге курду кине ал сопатак бу бите эч чемпионат мира бен эки килекин 3 месте болла. Онда хоттурун турган 2-нчи ойнушулда кетти. 2-нчи ойнушулда мүмкүн та хоттурун тур бутум 2-2 бол бутум финалга ок кайтыромун онтон олин мүмкүн та каян реваншлык такпын де мен кирем мен бастыраан атан үшүдүк аспыт мен товар аспыт кискеме көрөстө жемин уверенно атын уверенно боён үсүра эки сараны аспыт он үсүраанга улана этен үшүдүк тренерин тылын истем мен ол уолга мен похон вартын кенже шонна бем убайым бир көтөрөт убайым Коля Егоров алар бута мен атты бар кенде сөбөлөрүн истем мен кыйын тахыбытым үстүн алсаны ол чемпионат Россия каалыңга таардагыны Верхан Аянда жүрөнө түнөн психологический салаянда түнөн тыгыр хаттардагы да хор атын ки билбет ки хороны көрбөт ринге таттан таттан бен бен кит кисен болор ол төр олус караханы да но олин ол Россияны караханы не ото жүр бүтүм онна эсе дальше кисекпин надо жемин эсе кисебин жемин мин кынат кийбите жакка онтон оканеттен халгы энеси Харьковка баранган европа түрүгөтүн каяган же онун ол алахты кайбытын онун бииги бу гамбурга болбут анда түрүгөтүн эме хитигине кетесбепит же онун ошой баадык финал чеперге тийдин ону тийен баран же казактын көрүштүн же Onda da kisini kapsara han. Olaq qeyin yebin yan anabdan. Bir ko taqfana olaq qeyin yer kudu. Bir onda bu hafir ko bipit. Bastı ki ravnu kay bitin, ikisi ravnu kay bu kurdu getin. Üskemi. Çe ikiske aritten hawsa da ji. Anton üske bagas lapal bu kudu getin. Olar anton kinin üs ravnu bartin kinin ulajen tahabit da ji. Üs nul gajen. Onda qayda soydun da. Атын ол Жамар Тержанның кесемінен мен Австралия кайбытым. Бастығы бір бесін аулақсанынан, онтын ұжы кенінен кесер бір. Атын тоқ тіқпіне білейін кәлеммен. Балким, әлбәқ кей балдылар деп үттірі мәға бә. Қылауын тренер кәлін әппеті, Уолтыр, сборный товарыстарым кәлін кәпсе әппеттірі. Бары интернет көрі ачыларынан балдылар ден көрі бұттыра. Атын мен тоқ тіқпіне. Если ән құттыр бұл балақына, ән кинеха ән тогыра бен сыган ордаган ди. Ән ән кинеха яхына чтоб ән бали баттырын кине кийтен 200 төбе улахан үрдүк болухунда да.
отчёгына эйген хаур балыгы мактырын деп. Ол кини балыгылары мен кирдик бен бар болот бер бидим болу, конечно, те мен кайбыдым жана абдым бастыраган кенттен ишөдүк аспыда эндиги же киристеп тиреки сыраган аттан каракай аяк 200 табы барды, антон 2 сыраган кенттен эсе хүскәбен бер бидим. Үй сыраган кенттен үчүгөй молодец тренерлер хаур юра кетен тур бутыр мен бен даганы кайдым де тур бутум. Но бир драун мен хабер бетактыр да, эрди уже. Тонны курдук аган калбыда. Onu getir. Ondan her yerde gösteriyor dedi. Bu Kazakistan boksörü kadar homoya mı oturuyor dedi. Ondan kayıt edip bitirir. Allah kahve düz bitirdi Allah. Diye. Onu da kahve tabi Allah. İtahı bedah edeyi kayıt eder. Onu gösteriyor dedi. Onu Allah kadar balır bağır. Hem bir gösteriyor dedi. Sebep onun ötün. Bu da kötü kötü tün diye. Harasiye tüyürgeti kötü kötü tün. Kötü tün. Onu da bir iyi tarih adamın. Eti. Bir hemen katan kadar bulak bitti. Bir hemen katan spesialistler, doktor, jurnalistler bir hemen kadar bitti. Tuvarattan kadar bulak bitti. Onu, eti en barta kadar bu kişilerin kola bulak olimpiyadağı da bulun. Eti tuha bol bit. Ekaterinçe 15 yılda ha bol bit. Andrei Tüyürgeti de bulun final. Gadi Kubinistin. Onun üstü bu tuha bol bit. Gamburga bol bit. Bu Andrei Tüyürgeti. Nar, eti bastık nümerini öyle bitindi. Onu bol eti 3 kadar bit kişinin bartanlar eti. Kasa hoş kirengin, ataka kirengin kotra kotra dünyada. Onun ben tuhaf yani gidi. Aray baba. Ondan o inanar iti ikisi numaranın onu iti etergeli baba akşam istiyinden ülle evet kişi der bir tek bir dünyada. Onun ben tuhaf yani gidi. Bara onu ülle evet taktikten siz bütün dünyada yani gidi ben. Ondan olimpiyadan lan kadar daha da etik taktikası hatta mümkün ya kiren kalbim. Кини, кини волна тигар, кини стилга кире албытым. Да, антан мен мага 2 номерден жан бутан мага табылдар. Бутан ишөйдүк. Мен бэвин бокс, бэм боксовун көрдүрөбүн. Алген бастыгынан кире атан эме сыга баран калар дигер. Бутан иринга жаңын эме нукте ханыгын бартын толку дүй жаган көрөстө жаган. Но тан хайда кара мен нук баран калар. Номертен опыт барда. Эти İçin sığırlarga çödügülle yakınadı. Söp. Anınca bu ağaya konukta ağıta Çişne Groznay koratıgar Rusya Türkiye'de tümük tenni homo yok yenten haka bokçörlere haka suyumar demek ama anladıktan kimde meslis bete. Oların tüm namasib iskaitten kişiler Gornay oladı. Artur Ulojnikap ühüs mesle oldu. Kasanın da anıdı. Onun tükkini ne kadar libit. Oların tüm bosa hayran hüme demek anladıktan metali yok halde. Onun tüm en ayağı hangarçıdan 9 kilava bu. Artış soyan diyen soğutçu diye, soğutçu bastıdı. Tıva bir koya. En bulanı, bu en soğuklar kim bastıydı hana bu günü? 2019 kila. Tümün Artur Lojnikov Hüs Polbudu'ndan ben yedikisini gardı libin ki ne? Ata min ya hamar tören toz kila min Batır Sokolov kaya diye ana abdım. No final gökken sayan artıştın. Kön körsü bittere min sayan artıgu ruktur kattım bilevim ki ne? Бейдің ғытты ұлған сборына Россия сылжып атаға, кенін ауыз ерсік көлірін бәді жартынар атаймен, кейсер күрек тілер бөй бардығыр, кейсі бейті, но кені полифинальный бойға қағандағаны тибет аған ұлған жаңға. Антон Батыр сығылып дегені, мен пікір бінен бәм көр бүтім, кені түн бір декет ол бұдай. Ол кәдіген көр бүтім, кенілер кейсерлерін, прямой ерінің көр бүтім матчты бүйге. Ата мен кайда жана алдым дегенде Батыр Сығылы бар и точно оғызды. Просто тен оғыз бойды. Саян Артыш просто кене бәді инициативдің көтір бүді кене кейді кейді боларды, өлелен бағарарды, кейен бағарарды. Оның емес судьяларын еме оны көрілдір. Бәді әрмет ұспай мен елағы жұнлар. Олегенттің победителін судьет болады. Кейді кейдіға. Ол декенеттің бастығын өвер. Бастығы месті болан, Россия лидердері бұстырғар барын көтірдіға жүрінді ғыз келі. Сөп-сөп. Оның әлбәкке білен бағарар болу, бұл Россия түйір көтерін топ бірсінестен күтті басын? Мен бойым әлбәғата. Бұл қылғы болағаны мен Болгарияға, Ирландияға, Украинаға, Оның үлесе чемпионат Россия кесі бетім, бойым әлбағыда. Оның екі бойдан әлбәк бойдағы жұнлар кесі беттір де беттірі. Мен бойым әлбағыда, оның мен тренерскі состап бұлағына, чемпионат Европы көйбітім бойым әлбағыда, олеген кені тренерскін состап, мұннақ түмігінен меген. Başka doktora di. Sev sev. Ana bu lanet bu interviewde bay interview tahar bitet edit. Hanga sürün trainer onu tuhaf bitet edit. Bugün hanga halga pastı günü merdiven doktor diye bitet edit. Baratın ras liste hal bar hanga tan hal. Ola da en hatan da kastı kınada bu lanet. Pastı günü merdiven olarak. Ben baratın BM da kastı kınada. Главный тренер Эдуард Викторович Красов, кини бәті туспа.
көрүүлөр истилер ки, он кине этеринен булагына басты күн өмөр хоктир. Ал да кине конкретно способный ор, короче, сборная Россияны. Сөп-сөп. Жаша билин халгы тох сүмер дир директор болду ханды болдури. Онотон эхил ханды крахти өтөн эн хылынан үлөлдигини. А то мен бой бүтүтө. Ой, бу неделе бас бүтүтө Турция кетти, Московская область кетти. Да, сборга кетти бит. Басынычтын сборга. Онтон 8 ноября круглый озеро бот Москвага болар. Ол уже сборная России. Была на горке бит сбор. Он на январитен Кисловодск голар. Он на онтунде хагалан бар разбордер курах тихилер международный турнир. Эхил чемпионат Европы, он чемпионат мира хох. Хох те? Хох. Чана? Тухрат. Он на борта турнир болар, матчи встречалар болар, он на сбор эльбах сбордер. Он на кирхинче он аслга чемпионат России. Сочига болар ола. Сочига болар, да? Чана? Эхил лохан курах тихилер бит. Да. Чемпионат России был, ол түмүгүнөн чемпионат мира 2019 жылга мана Россия болорду. Сочига. Ол сүмөрдө айна болор. Улган эпетнестер Россия түлгөтө болот. Жана улак онно окудук белендер экенде Россия түлгөтө жерде. Жана тоддан бетте хакисилер бекете хабит. Ондон онно үс чемпион Россия чемпиону кеттерди. Эти батырса болуп эн онны эти артыш саян үс бүтөн Россия чемпиондору же. Ондон же бетте хакисилер болуптур. Сөп күндү көрөчүлөр, истечилер бир агасы бир көлдү же атын телефондор бүтүн билинде алабыт. Хасоо арийин 320616 321616 телефондорунан. Сөп де Василий бир антуна кепсер билин бир бетен келдим дедин же. Кандай үйрөнө кандай онда тагас курс күнү жана билектер магалдар. Витамин училище Олимпийский резерв, одну с класса кирбитим. Он осколом битербитим, он студентнан усыл юрем битим. Он битерам барам мен чырып чыдагы физкультурный институтка кирбитим. Он төрт сыл юренен барам мен билеген магистратура юрена хадевын чырып чыга. Он кытта мен бу юридический факультетка эме заочный юрин хадевын. Хатулы лингер федеральный университет. Да, да. Төрдүс курске юрин хадевын. Элбах хирге бердер экен. Бияка эриен тийдилер алла кутты тута. Кетен алар алар алар. Алло, дара болорун. Дара болорун. Катты эриен. Жокускак бараттам бүйнү кулай жана оңнер бүн. Мен баланы башатан туран инелі ағатын ғат боланы төріп бүтті ғар боламақтан ықпын барымын тойы дақа бұл Бусақалы болатын елпеттергер, болай яға дейді ке, мана оннағы хақы тестера бұ телевизорға бұл яға дейін тұлы, бұ сұрағы тұтты баттары. Туғанда бұ тренерің тұғынан бұ саласы тұлғырың ең боланы мақтал, өткенді кетін ұлақан сетігелері. Мақтал болсы. Әссі кетді үйті, алу, әғадді. Алу. Дұрабылырым. Дұрабылырым Васяга гарде, а мы хотим тут стар, любит, вас тебе тут на тон бирит его. Вася кумирин кини спорт игрите. Да. А ты меня хану кумир день ух, мин хвилюкер, бэм спортсменер дахпын, боксер дахпын, окурдук, мини пакея волар, Флойд Мэйвезер болар кинейлер, профессиональный боксага кисен бүтлер, карьераларын түмүктөтлер. Онды курдук менеки эндик боксёрдору мен ховор энтерер кивин. Онна атын спордолон көрдөхөнө ховор Усейн Болт болун. Ховор Криштиану Роналдо, Леонель Месси ховор эндик улуу спортсмендер мен энтерген көрөбүн кинлер хайдак жарыктанарларын кинлер хайдак олорлорун кинлер хайдак бэйлерин мандык бэйлер күч килдерлерин көрөбүн. Ол бетер нүчөтө ката мотивация килдерлерин. Онды курдук мен кинлердин ханны карама мен ханны кара түгөнгө мен кинлердин хабар опыт алабын ону кинлердин үйрөнөбүн. Сөп. Жантан бокса ден эме ырхан көрүн. Туук була же. Холор бастыккан багара булакан болгон. Не эле яхан туда жакын ала же. Холор бир күрөктү бирде кишан бир күнүн жанаган, анда кишан бир күнүн жанаган же. Анда күдү күн алгазды. Онун онда яхан кас кишин инине болар же. Онтан яхан төһөнү ону кас кирин барганы. Антын бэм тутар такпына яхан үчүн бөйөнүш болор. Мен обычно кырык тиги болу эннене эки эннене уже тутан барабын. Тут уже
правильный дегахан. Вот он их хептехтик, халатах хептехтик, а мы кухана хавапу хавар чипсы волун, кола волун, бургер волун, хавапу уже асыр дотуробун, туран хавар уйхевин, завтрак тывун, он тынь бун биргахы бун, он тынь кихахы бун, он тынь кихалик тюккахы бун, он тынь киха ужин хеттахы бун, он тынь киха утиярадан тоғар кефир ехпенев. Он курдук бун кара-каралан альбахтахы бун, он Ахам бардах пона, он ещё олтахана ещё жертнер был амне. А чё она яхнем бета тюхен барар, он то уже икки неделе иннене уже крахтиво ол икки неделе иннене уже яхмун тюхен барам. А то уже жарк пут а то он ну даган химир кечам барар, олихин ксюн. А то эти то то ахва кахден финал какие-то хайдах. Да, то улханник эльбега хавахан хор. Ещё ди ихин была то путнен уже бильбахан хайдах хайдах эти деньгин бегатен даган итем баран эльбег. Ещё ди то то ахир хайдах эти деньгин. Крахтихин нен хавур үксүн бүкелин табатын тоханар болдум. Табатын булганы кини үч жаханын ин түргөнү буһарды. Да кутахын буһарар. Уны хени иңим телек хени берер. Ондук. Бияха ити кирде истихин. Алло. Алло, дараларон. Алло, дарала, агарда, баскага, кауна бастинге яхам ягарда. Мен же түгөй тахым барабын. Бу баска кайыккын профессиональный бокска кирекын чыкты ген. Мандык титулларда хаджан яха көңөлөнөр да. Аны билерим. Мактал, мааны мен айып кеттер же. Арай же олимпиада кенттен туу келин. Ошо баягы эти кирдин, бу мандык кисаган до ошо ба контракка, мана ошо ба катчылар, камдаштар, бул аны кайыгыны. Насан онук онуктан кем акастын хая боксёр хая ты спортсмен онук возможен бир битерден хаким акастын оли мен дагына кастыны могата ото профессиональный бокс ен атын көрүн хаул бена спирин поллагана сүйрүгө лангер дохан бена спирин поллагана ол профессиональный боксёр же марафон болот онук бул 12 раунд да он ишуга эгин эгин мандык тута көрө хаджар эн оннуктан кисер жондор бар болуктан ада промоушугай промоутер эгин шүйдүк көрөстер ки бас эки көрө хаджар ки нада олин албах мелочтер нагыл бахтар профессиональный бокса а профессиональный бокса хор бир киега албах күйлөр болот э хор массажист акын брас акын тренер да акын психолог да акын оннук албах ки эге бар төлөр болот олин профессиональный бокса кини атын көрүн болот атын курдук көрүн болот олин мен профессиональный бокстан онук возможность берилер олар мен акастыркам кок болуяны начу эди атын хаклаттан билинги тургунан ким даны кисерикте ара ити жакталарга Оксана Васильева Гүрза кисен турарды она Англия чемпиону болуп бута онтон бу эр жонтон сахалаттан ким даны кеттелик онан же тон историяга ан бастыгынан кирген деңмерте би багатте духа бутыга эрен халыкка онан шөй булат болду аха шөп онтон бу Грозныйга Россия түргөтө болду же онан бу ким эмес леди ана аптын ду эбетер или ким эре үйөрттө ду хоматта ду осынан бу хакалар кисилерин кайтахын алген он бастыга эрге кетен нал бакый хоттор бутат же үгүс аңардар бар хоттор он тура бутат же Бэм ханам дарман мен товар бэм товарым дарман Кутубеков үсүгер кире жан абытым. Тукине торан калбыта хорок бойдыры мен көрбөтөм олтар кадда кисибиттерин нотаны ти бэм интерегир олтар бун көрбөтүм дарман Кутубеков дигине кайда жан абытым но анара түгөрөмө берен кесиптери Артур Лужков мен үсүгер кире жан эремитим. Мунотан Өсөл Бахмедал бар. Бары болар олус ичүгөй болот э үйрүлөк болот бияка ала тоттон өсүр эле канада биттен көрдүрөр була этиси онут боксага кайдагара жок болалда же ники бирдеме урук көттөр болана бу ошколорун экранга көрүйөлөр эле же бу ки кайын жерине көрөгөн же о колор балакшын көргө балакшын тух пикинге кисер та көрөр дейт же хасар кайын агыс тогус кайын кайын жер же о же туйон надо дейт же көрөп кетин тирине же жөнтөм бир көрөгөн бир ки кайын жер көрдүк олох накрата кыр быр кайыр быр онтон атын кийдин көтөгөн бехелден же онун уукта кайда кисе кабы ону билин урут булана ан кайын жаган нетедер була билин кайдагай атурут булана кунопочнете онтон буиннелеше бастыгыра ким прямой эфирге көрөлөр кии бастыгыра анкенттен кабыр билер ким бастыгыра ан кайда ген олин булагана ханнара тренер обычно булагана утары бээден утуну олорду ачылар кине прямой эфир көрөлөр турбу онтон уже бастыгыра ан хотторду жетаган кабыр маны көдөрөлөр эли кайда ен маны кийин көдөрөлөр элбах энник жон көрбөт маныг
Onduk manlık her doktor bağları da tanık tuttahınlar. Onun bilgin ucu bilbakhan. Bilgin ucu bilbakhan. Bilgin bilbakhan olihin. Bastura andık iki sıra andık etten bilbakhan olihin. Polnusu barara anı bardın kayıqın adı. Sef, o interhine bir de. Zek ödüş təşilək öləçilər. Bilgi kılgız reklamı tohtu bulgu barabıd. Olkan təkəp sətibizin salgı. Bıtxanda da ratman. Күндүз таашлар, күндүк өрөчлөр, эки тайм аут бирини агасы бирге көрөштү алар огот, бирге агасы бирге билебиз, 32-00-66, 32-11-66 телефондорунан Василий Горобко баягы тилге бирин бере кытынсы, жатты бирге сүрдө интернетине эпеттери эттеп бит, Василий Горобко менен баягы билебит. Анан же баттагы бири болгондор, же ата халкы барабыз. Же оттон эн бу профессионалдар кишилер эмне көрөр булган, же? Футболу не көрөгөндү? Футболу карачым. Футболу кандай командага келип жагынды? Барселона. Барселона да? Эй, мага мен сиди биздин же. Мен сине билебин дедин же. Реал Барселона. Реал Барселона же. О, жаамы доктор же. Бебелерине агара клубта. Сеп, сеп. Ондан профессионалдык кишилерди көрөгөн болот же. Же бу Ходор таа атай туук киши болду. Головкин, Геннадий Головкин кисте же. Ондан же Сауль Альварес. Анан агар ким кайда же анатын? Аты мен ана бар. Сауль Альварес будан үчүгө дейін көрбүдүм кини кайда жана алдым кини кайда жана алдым да тойдор кинитен будан түргенде кини тош илилере атаган камсыныты будан орду кете табылары да гана эл багата но бир минут дейін кини кота хыртты просто бәдин Қырғызстанда болақ тренерлер будағана индиктен сөбелебиттер болақ Геннадий Головкин кеттен тураңын окустахана киристахана энгинтен табылган дөйөн халат оны бир эпеден мейвезер дуп пакияуду Ана ким кайып? Мавезер кайып. Мавезер мөккөр окуйт. Сеп, бияха итиги кидде, алло. Алло. Алло, дура болорун. Кантай эле итиги дей? Кушкайта. Аха, итиги. Александр Демирге. Ошири ягарда. Мактап. Аттан бейин кетен көрөбүз. Программа бул дей. Кандай дүгүрөк дей деп жаттыр хаман тата. Тогон утар утар токтоп иштеген жана иде кым барам. Ондо туштуу колугура харагы бу дейин келин сураган инден кубиктан мындан Абута барта хеп кредит болгонда хеп катта бүт яман таккан бар бул кудду хака жана айдым да. Чеп. Экиси ити кидде. Алло. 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 Арасан хал. Аха. Жаттан бу тустууга тоок бидем бар ди. Окол бара кимере мөккөрдө бал хайнага тоо бара калат. Куби бара калат ди. Оны катлаган көй көрөлдөр. Жаттан булан боксагон үчүн тоок ди. Оны тоок болот. Джентльмендер тоок тере ди, спорттер ди. Ким да аны эспер тустууга окол бара тоо бай дактарын тиг ок бара так кат дегендер ди. Худияны кыр барыгын алар хайылла айдан ботар алат. Антып бокса хеп тема бара калат ди. Окол бара онду кичелер батта. Аны капсара олтууна. Атур кубраунан лангердохна урут бой кенттен протез оңорортин протез оңорогон ал бойгун көрөлдөр кабыр эн кыжы кайбы пылахына аяка бийрактын деп онтон сыгатык ол протез берип пылахына эн улкан штраф төлөйдүн бегин ондук бара була хок эн котордун битте уже все жегар уже все олин протез эн тугуда оңорбоккон ол тустуу курдук челлендж ол рингага ол тугуда аны тоту кулду кийин барып баккан олин кайдактанык да болот онту токухана битте жер бияка сүбү иди кидде алло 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 үтү күнүнө сүбүрдө бу эме байбол жогоров топтон ага бу WSB деген бар эже мно будущий мессеки седу полупрофиларга она экиси итин токтен тамир галанов эти бен икке таккан үшөй байкөтдөр көтөрдө бала быйыл ону башыптын эме айтабынде быягынын улардар ханалак туруп сеп жарайте тоқтаға кесе әдіптін де, полупрофиня атылар де. Қас раунд, бес раунд ағаты де. Бес раунд ағаты, оны бейхәт түгі соқ де. Пычақ қалары кіреті де. Кіреті. Бәйті профессионалды көді кесе бекетте. Ол кеселерген тіп сәрі. Атынна мен олық өбілі әбітім. Интерені бағайта. Еккені деле үшіне деленінен уже бір уже сапер кесер кейгін біляған. Оны ол кейгі уже кеніне көрінген, уже кеніне үйретенген, кеніне қабілімден барған. Онтын күріқтегі болынына бір күнін ине яхананаган күнүс яхананаган онун астыңгар кийе кийсеган кийсенин яхананмакын олин төө бар акынып төө бар уй акынып восстановис болу акынып ону курдук кабыр хенелак кирген боксага ой WSB-ге онун уже элигин онун кире ол инине ол эптилер элигин онун перчаткан булган кабыр биги билиңи кийсер любительский бокса булаганын маны тутар перчаткадан маны тутар булакпытына ол WSB-ге уже мандык уже хутуркун тутаган олин хайергер эн ударын булганы будан оксуту билдир бир ол бир эме ыгым оны өсүбир итин истехан алло
Алло. Битенге ити алат, аха. Здраво, здраво. Здраво. Кантер идиги? Байбалар ябен көрөттө. Аха. Ошири курабага деливет. Мында бул битек басып көрсөтүп тааңдык болот. Шеп мактал. Маңы иптерде уяңын уларда ханан окту ден. Ата бу аяк беременен мунех булакта конду бар уяңылар янсап. Аны пока аны конкретне айпет ок. Олин пока кеде битере. Бар аяан хорог яны бар агай улан бериктер хорог бар албадан бериктер олин пока билбет. Бей билбет те хабаглан туда эркан окта. Пока тер токтук. Бар улхан биян Бүгін бестен олай әттірі де? Түрген түсі білі бет. Бар бапшы түрген ағыз енде, түрген әтті, күт жатан бір әттірі. Сөйіп, оны кәті әрәрі болып. Оны бұл күрақты хейін дейтілер, қанды күрақты хейін дейтілер? Қанды күрақты хейін дейтілер? Пока үші білі бет, білген біз бордары ағабыд, олеген білген бұл мандық конкретный крахтий хох. Он эгил эпетин курдук тох. Европада болбат, аны дүтүргөдө болбат, же? Барта эти бага көрөнгү деп бу тохтага. Турнирдеге кетапла. Аннык керек эден. Сөп, онотон бу кайнана деп үндетин, же? Онотон эн илден кеңер түгөн жартына аны. Кол бер корака бу жокус кеге эден. Та кайнана жар жанылата жартамат тем ботах. Күнгө хавар хасыр туран прогулка зарядка, он кие уже сонны жерек. Ор сүйрөх пенеп, хачидан их пенеп. Бассейн ықпынеп, баниктан ықпынеп, тоқсуңы жартынауын, трюфқа жартынауын, чолбан бассейнге ғадевын, трюф банигар барын баниктынауын. Оның елінен кәмір өттон, кинаға ғадевын, коракка бар бұлақпына, паркаға барын көлей дейбін, оның айлға атаққан ханинар бұныр көлейбін. Айлға атаққан бұлағына бәм қор, жүгі жомын күтті, елі кемнен емеді, ике үйі болан қор, тұға таққамын просто айлғаны күтті кәпседен алтыған, кенеттен күйіс-күйіс ұлынан хытар бұн, хыненар бұн, кемді телефон қаппа тірігер ең, оныры астына бұн, оныны таққамын. Де, де. Бұл неме қаңғасқы 100 километрді ақырге тайға бар бұл пыт. Оны үйтен, да, бұлтар, оны үйтен, үйтен нәқ, оны ол сетті қаппат, тоқты қаппат, оны таққаңын спокойна. Айлға атаққанғын себердақтыры маңды қырғы бай көрінді. Аңды құлда? Нұр керек қырғы бай күйің айлға өлейін таққан спокойны ғынеран кәпсетайын. Жәрі, кештер бұл бұл тәуі құстақаны бұйыл? Бұйыл құст-құст ота яғайық. Мен кәлбетім, оның қырды ғынеран барын балаған егер тақы бұл құсты, оның ұжы құспытыр бұл ұжы бараларын өлетті ән сетелен ұжы құсаға яғыты. Оның мен лишті мен пока білген отой мұндық фаната бапын, просто бәйім чисті мәқы просығыры олар. Тақы мұн ол ғайық құсығы дықпынеп, қобағы дықпынеп, оның таққан спокойны ғынер бұл өлігін. Бәйім жүгі Ага, он же кем я махтный хамаран. Бу худда спор, улхан спор кайдыр худда устук те. Ан хоготак бу кыйын барта, ан хоготак хитин бота, хылай хаманда хитин те. Онан кем я махтал гын те хамаран түгенне туанан. Атан бастан махтал бын бастан турын кан багар мен жомор тирер дебин елаха бар. Бәм жекергенмер, ойдар бар әҗибер. Бәм тустрене бар по комфортурен кен тишка. Онда бәм кәрең арбар дей қайып. Онда мен аймақтар бар, меген әйгер ер табарыстар бар, жомар сәргебер, кенерге улахан мақтал болуқтың. Онда білен тұран беге сақам жанығар, беге спорт фанаттарығар улахан барға мақтал, кенелер күрізін поддержкалаған көрін істен, үйерен көтен, қомайыр береметір, қомайын көйер береметір, үйерен көтен, оның бейіне алғылдыры сәңәрілі ото үшігей, онына кенерге ұлқан барға мақтал болуқтын. Оныттан бәуіт федерация өттір, федерация боксы Роси, Петрович Вячеславышқа, Петрович Славышқа, Георгий Саныш Балашыңға, Министерство спорта бүтін сақайырындан рукостығар барға мақтал болуқтын. Оны те өлтершілер туған бұтыр, флешбоб оң бұтыр, де, Вася Кататтен. Олы қолы бұрай еңіға мәхеддер әтеду, әбетер, нөбірек күз сәне әбер әтеду. Оты мәхеддер әтеді, конечно, еңіға бән жұнын, бән сақа жұны еңіға ғылжырлар тоқ қуғаны олы. Қоғыр кеғе, олар кеғе, инстаграм оларың көрі оған бұ Вася Кататтен жылар олығын кені үйірілі әқ, көтілі әқ әті, олығын енік флешмоб
ыппыттаргар барга сүдүгүл мактал бол. Ото ваша ыңырыбыты ылынан келбеккер эйха барга мактал, эм блин народ кейте ан. Жона дөрүн-дөрүн мандык ыджачырыкта кепсете, непсете, бен ханаган тер дер тахана жон кедик мактыны дете, онотон жон интери херги була, ан хайда хаджарген туга ханы хаджарген, онот бе бегар дүшө бут. Жонотон эгардет ылын ылар гарди, күскер күс эн ягар хани эбет. Онотон эйха иники иникигер сетигини багар. Жон элбак кыйлары. Күндүк раячылар, күндүк стачылар, хаш деп бераксын, күнүс 2 часттан көтүп бека тайм аут партины бирни көрүн, аны скафирдерге кеше ходлы.